Vangkhojol neokhat hin ga kimusah kit ing kating. Tuni hi Easter Sunday ahi toh lhonin, khosunga ahi tia ana um khalou. Taona mol khat jong chu Pathen lungsetna jalin ahung kithenso doh tan. Anjo taona mol kahung kal nau chu hiche lai mol khu hi. Hiche lai chat khu hin na. Hiche lai mol ajang diu lai tah khu hin. Chua kona touna neo neo ho khu kimu in, hiche lai khu. Hiche achunga kona khu khosung in vet chu as nal a nal hi. Ipi le tua jong hi, hiche lai waiting shed khu. Pate hon kitho uva, ahin sah u ahin, ahin pudoh hi kapan u ahin, thing le song ijakai, ima jouse ahin pudoh asah ahin na. Hijeh chun, hiche waiting shed jong khu, thensona hung kinei kit ding. Enjo! Ipi nabol kit tam? Dangchah kit tave te. Enjo jong na ve kit u te. Ama hi parvovirus natnan atom a. Tua hi na changsa la hung damdoh e te. Hung ta, hung ta, hung ta. Ngo chi te. Hung ta la. Mihem sanga uicha tamjo hi keiho khu hi. Uicha ngan ngan. Milo, Milo, Jackie. Pi le nom e, Vangkhojol. Date 20, April date 20, Easter Sunday. Tuni nikhon jong video chomcha khat na sem kit u hitin. Mol chung kakal lai ta hi tua hi. Na ve leu chun chulai lai hi. Ho ka den. Ahai kam keu, ahai kam pei kei ta. Taona mol. Sehao Emmanuel Prayer Mount. Tuni thensona kinei hin. Vlog chomcha kahin bol de. Enjo le mun jaga ho hi. Anop dan i dan ho kahin sei di hin. Vana nei taopeh jing cheh un. Pakai nei thei hih in. Houbung lah a um thei dingin. Thina ging talou ve. Vana kitup tah a um ding. Pakai nei thei hih in. Mihem thi le hing thi pan a. Loupi le ja um a. Meilom a na hung kun phat teng. Pakai nei thei hih in. Pau te. Dan Pathen Pakai. Lei Pathen eiboh uva, tujan jan thim pa, kajan chorong lap kona Pakai nei jing khosa uva, tuni nikho a. Hiche, Sehao Prayer Mount tia Pakai, hepa. Nasohpa, houbung secretary pun. Ahin gon dungjuia Pakai tuni nikho a. Ama jal thilsoh dinga um tah jeh in, Pakai, hitobang lou, phat chan lou, pi chan eipi jal louvin, kipa thusen, thamsan nangma, kathangvah uvin kahi. Pakai, hiche toh lhon in, tuni nikho a, phat chomcha, hilai mun a kahung kimanchah ding sung uva hin, Kalhacha pu jong adih nang man hi mangcha in lang. Mipi ka pi chu man hi mangcha uva ka pa sung u hi. Nangma phattheibohna jal le naloupina kaphondoh thei nadiuvin. Nangman neimangcha tauvin tia kapate ho jouse nakho tenga hung bol uva. Huhhingpu Jesu Christa mina kahung tauve. Amen. Home chairman pa konin lungmon tah um taona chu nina katauvin, ama jong Pathen in phattheiboh hen lang. Tun, kipa thuseina Pa Sunlet, Houbung Secretary, ama kona kipa thuseina na ngai ute. Amasapen pen in hitabang chanpha a imusah upa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni nikho hitabang kin le dong hung kigotna, khosung houbung mipite ho jouse jong thanom tah tah in neihin lahpeh jal in nabonchauvin nachung cheh uva kakipah in salam kahin pe uve. Tuni hitabang kin ibol u hi hoiya hung kon ham tile Pathen a kon ahi ti kamun, amasapen Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Hitabang hiche mol hi kasei ma bangin, kagollhan til langa pat a hi kalungthim a ana cheng jing ahi. Ahivangin chun ilungthim a achen ma kakum le bol ding kiti, akibol doh thei pon. Ahivanga chu kalungthim a hiche ging ging jing ahi. Kei hi taona jong ahat lou ve kahi. Jingkah ikithou a kitao, an neh kona kitao, imut kona kitao bou khu ahi. Adang a hi, hoina jong khu khatvei tou katao ji khu ahi. Taona ngailu jong kahi deh pon, ahivangin Pathen in taona mol khat bol ding hin kalungthim a thu asei jing ana ahile. Phat hung chen, hung chen ahile. Kasei ma bangin chun tukum in hiche boldoh tei ding ti hi kahin gong in. Nao koma, haosa koma kachen, theitui kadom in. Kakai, taona mol a dingin, taona mol khat sem ding katin, hiche hi amun a jang neigonpi tahi, kathum a kahile, aman jong, ei, ho, pia kei dan tahi, aman jong, kihung phat tah a, Pakai lenggam natoh dinga, amun jang eipe doh a, kahi, natoh kahin pat ahi. Hijeh hin natoh hi, zero balance tabang ahi. Hi mancha umlou a kitong ahi, tha le, tha kangang kitong ahi. Ahin, nikhat kakon in. Abana hi kapasei kachoh in. Le ani na hi ama toh kakon bom in. Aban kahin tou tou in. Tuni nikho program akigot tah jeh chun phat hi, themkhat beh. Ithei ding ham tahi, hapta chu keima hi insung natoh jouse dalha hiche kin nga hi kahung kigot le, khosunga toh ding tham kin dong khat le ni ngam jeh chu katoh hi kichai lou ding ahi tah jeh chu, Ojampau hin, Sakholal pa hin, kahin kichoh kit in amani jong. Nikhat hin kithopi lhon in hiche khun chu hin tohpi lhon in amani jal, chule pasei jal jong Pathen thangvahna kahin pe in kithopi jal uvin Pathen in ale jan phattheiboh hen lang. Theitui kon khat chang karonsah lou, kam khat chang kamumsah lou ahi. Hichun aban, Rose ahi, Nao Daniel, ama hin. Rose hi, ju le thing hi, aman aman tamdol thing ahi. Pasa khat akhoh ding ahi. Ahijongle aman hung phal tan. Hiche muna dingin Pakai mina in turo pi kit in, ama le aman Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Aban alekha chang jih ding hi, akijih thei pon, Nu Joyam, nei jihpi ding ahi tahi. Ama hi kakou kit, ama jong tuin kal chu matah na, hung in hiche hin jihpi, ama jong Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Hiche chung chuna, hin kithopi ho jouse, nabonchauvin kakipah in, Pathen in nalama ale jan, nathasuh lou phatthei naboh hen ti chu, keima, natohna lama, acham lampi na kahin phon ti chu hen lang. Chukit le, mabana jong hi, houbung mipite, khomite ho, hiche mun a jong hi, kei lhenna a dinga, kibol hipon, hichun Pathen in, keima lungthim a kagel dan a hi, thil khat, i khosung bah hin, taona mol a hin, thil khat abol nom e ti hi kahen. Koi chunga lhung ding ham. Hichun hiche phatchomna um tei ding ti hi keima tahsan ahi chun. Ate akhang ibonchauva hiche mun hi, lungna nei jouse hin, pan ilah uva hi, ipi ham Pathen in, koi aman nom am, koi chunga natoh nom ti hi. Thil khat um ding katahsan hiche, i khosung, i kho pumpi uva dinga hi, phatchomna khat um inte ti katahsan. Hichea kona i khosung, damtheina ding hen lang, kho le veng, Lhagao thu tahsa pha kilungto na ding hinam, chate hinkho sem na ding hijong, ipi lam dol a Pathen in hiche mun hi aman nom am tunin, eiho a konin hiche a hi pan la u hitin, chate hinkho, i khosung, i veng sung u i sem diu vin, tina kahin nei kit in ahi. Aban hiche hi, ahoi le le, amabana hi i sat jom na diu hi, i bonchauva i kitu uva tuna hung kalson nu le pa te ho, ipi ti lam dol a hin, i sem le ahoi ve cheh ham, ti hi mabana hi, i kitho khom uva, i kitosot to uva, ahoina thei chan dinga hi, i bol kit uvin tina kahin nei in ahi. Hichun, kei a la hi, mun a jang lang hi lai ve ding, chule in khat jang hi, nisa hin nang go jang le, koimacha hiche kikhopna hi suboina lou ding ti khat hi ka got ahi. Hijeh chun cross jang tuna kitung hi, neo lai hi, chu sanga hoi cheh hi tundoh na diu ahi, jang hi i got diu hi. Hichun thi bol ding kati le, ama lama thipeh ding pa hi kamu lou a, hiche hi, tu chomkhat kah dinga hi i bol u hin, i kilungto uva ahile, Pathen in phasah le sanga hoi jo jo i tun diu ahi ti hi lungthim cheh uva, hiche mun a hi, pan i lah kit diu. Chule houbung kin hen nang kho kin hijong le, len ngai kin hijong hiche mun hi, nang a kei a ti umlou a, Pakai lenggam natohna dinga, mun lentah kihong jeh chun itna imacha aumpoi ti hi, nangho koma kahin phondoh kit in ahi. Hichun, hiche mun a jang lang hi, ipi ti kibol, amin hi ipi ti, ipi kisah ding ham ti hi, kagel jeh in, kanatohna ahi, koima in kadong poi. Atah kum le keima tahsa mihem hina chun, hiche kibol hi, kalungthim a chu ahilou le kapu, memorial a hiche taona mun hi kabol tah ham ti kagel jin. Ahivang chun tahsa hina chu kigel lai le, ipu khat jong chu gam ngailu khat ahi, amin kisah le pha ham tia kagel, ahivang chun lhagao lama kahin gel a kahile, hichu mi agel khel u mi tin eipi hile hiche hi Pathen umpina taona mol tia hi sah ding tia hi, nao toh Daniel toh kahin bol ana, hiche min jong kibol hi. Hiche tua hi, amin jong hi phatah tah, hiche amin toh kitoh a hi, hiche mun hi sah uva, i kalson ding uva, min hoipi ham u tile, taona mol hi phatah tah, ti hi, athusim i sei uva, hia chu pan i lah diu, i suhkhang diu ahi ti hi, na kahin nei in ahi. Chukit le tuni a, kin thempa, ei panpi u, pastor pa jong, kilom tah in, masanga pat na keini hi, keini kana ti lou na hitan, Good Friday pat le hitabang kin hi um ding ahi ti chu kana sa ahin, ama jong tuni a phat a jang ahi toh kilhon a, amun a jang damsel a hin lut thei jal in, ama jang Pathen thangvahna kahin pe nahi. Hichun, tuin, ama min pha la la tauvin, tunin keiman ama ima pe ding kanei pon, hijongle Pakai lhacha khat ahina jal in, nem le hoi non tuni kin thempu ding pa hi, pon khat in silpeh hen. Chu hetsahna kahin nei tun Pakai in ol te hin lo tin hiche kipah tah in nei thanpi u. Le. Mantam tah in nei sanpeh ding Pakai min in tina kahin nei u pu. Kilha ro lam teng u le, taona kangaichat chu. Tuna i kalson uva, i thilsoh mai mai uva kichai lou a, hiche mun hi, lolhing tah hi theina dingin, i nu le pa te hon, i pu na ding cheh a, hiche mun a dinga hi taona i nei uva, nu pha, pa pha kiseh uva, le hiche mun a kona chate hinkho tampi semdoh ama, khosunga i lungdonna ho, Pakai toh i kihouna mun u ahi jing a, huitan louva Pakai lenggam i lhun kahse uva, keiho atahsan chate, thumna le taona mun ahi jing theina dingin, taonan, ana ko bou te ti chu hen lang, tuni nikho a keiman, lunggel in tampi um jongle, lunggel lou chu kisei jou kei thei pon. Ahina bang tah in jong kahin seidoh thei pon, ka pohnatna dungjuiyin, chomcha kahin houlimna, hichan chu hen lang, seikhel, seival le Pakai min kingaidam u te, ka kipah e. Kipah e, Secretary pa konin, Sangpia kiro mo le bol na kiro mo tong kichai tan, tua hi, phat bang a masa kilo ding, themsona phat, phat hi ding tan. Themsona phat hi ding tan, phat hung kila ding tan, achan le sao hi, Ama koma tu ka pa ni, Pathen phattheiboh chang thei pa cho pa ni ko tu thang te. Hello, hello. Kipa umin tuni hitobang nikho hoi le nikho pha dia Pakai Jesu Christa thodoh nikho, Easter Sunday ni loupi ni a, eiho Sehao houbunga um Secretary Pu Hoipu in, Hoipu le ni hitia hi lunggel sautah amuna ho, avetna ho, chule achesa phat te ho a, apohnatna ho, chule alunga ana koina ho jouse tuna hi suhdoh thei a um jal in, amasapen in ama jal in Pathen i thangvah uvin ahi. Pathen in ama jong phattheiboh in tin, alunggel ngaito ho apilhin a, hiche lai mun hi Pathen in ahin manchah na dinga taona hi ina pan jing diuvin kahin hetsah in. Umin na. Korea te taona hat dan chu, anasat dan chu, asun ajan a hi tao jing u ahi. Eiho hi, houin a jong kitao ngap lou mite kihi in na. Taona i thaset dan u hi kagel a ahile, Pathen phattheibohna kiti hi, taona jal a kona hi kimu ding bou ahi. Hichun, Pakai Jesu jeng jong chu i vet na ahile, Pathen chapa ahin na. Pakai Jesu jeng jong chu Pathen chapa ahin. Ahinlah Pa koma tao jing te chu na. Hichu chu i vet na ahile, eiho hi imacha kilou, thaneina jong kinei lou, themna chihna jong kinei lou, boltheina jong kinei lou. Ahinlah, Pathen koma hi akah le kithum nom ji lou, kitao ngap lou. Ihinkho hi na, taona a i kipeh lou dan u hi i vet na ahile hin, i lhasam dan u hi gel thei khat in um e. Chule, tuna hi, hitobanga, Hoipu le nin, hiche taona mol ding lunggel anei te ho, toh molso anei te ho i vet na ahile, eiho, adeh a Sehao houbung mite a ding, khosung mite a ding ahi, ichan gam khat na hi phatchomna um dingin ka tahsan in ahi. Bible chang, tuni a i thupiu, i themu, i motto chu ahi ahile, na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingai jin, aman nabolpeh nante, ati ahi na. Atahbeh hi, mihem kiti hi, i lampi hi Pakai a i lhunglut phot phot na ahile hin, Pathen in eibolpeh ji. Pathen natoh kidan dan chu i hesoh kei uvin, i musoh kei uvin. Mihem dinga hithei lou jong chu, Pathen dinga himo umlou ahi. Pathen in hitahen atile, hithei jing ahi. Hia chu Egypt mite khutna Israel te hung kitoldoh uva jong chu, twikhanglen, twipi san jong chu, mihem a dinga lampi umlou ahitai. Hona hi, hiche mol jong chu meikhu khu leu jing hi chu. Ipi ham tile Pathen umpina chun na. Hita chu, hiche mol anoi langa aumnau, Israel te umnau kimvel a, hiche mol hin tongkha penpen jong chu thi thei hi. Gancha jong, mihem jong, atongkha penpen chu thi jing. Ipi ham tile hilai chu Pakai Pathen hung kil a, Mosi toh hin akihou ji a, chua pat na chu thusom alah ahi ti chu imu u ahi. Hia chu, hiche Samaritan numeinu le Pakai Jesu akihou a jong chu asei u chu na. Nahon, mol chunga khun taona namang jiuvin ati le na. Pakai Jesu chun asei chu. Tun vang, hoilai mun hijongle taona mun hi, Pathen holna mun hi, amun aum tapoi, ideina mun mun a chu hol thei jing ahi. Ahou ten lhagao le thutah a ahou ding ahi ti ho chu ahin seidoh e ti chu imu uvin ahi. Hia chu, hilai mun a, mol chunga hi ipi dinga taona mol isem uva, taona dinga ibol u ham tile, mol chunga ihung kaldoh tengle, amun hi thip jong thip hila na. Thip ma thip jen jen a, chua chu Pathen toh ikihou tengle, lungna chim tah a, lunglut tah a kitao thei. Tua Doctor Holngam in, Chikholep langa khun, taona mol khat asem in, ihesoh kei uvin na. Hilai khu iche ahile, amun khu anom anom hi chu. Ahivanga khu toh kineicha ahi jeh a khu na. Vohcha pen, acha pen, mi pen ho jouse khu kija ji chu. Bia nei jeh a khu na. Anei ahi ta khu. Ahinla, Pakai Jesu jong chu, mol chunga thipbeh a, koima umlouna hi taona agaman ji ahi ti chu iheuvin, tuna jong, hichan gei mol, tuna hung kaldoh chu katiul akai jengin nom kasah in na, tiul kai hi aphai. Hichun, hahsat ding ahi, ahung kaldoh jong chu. Ahinla, hilai a hi, ihung kaldoh uva, taona inei tiu le, ilunggel u chu jat chom beh ahi na. Pathen toh ikihoulim nau, chule ilunglut nau le ithanop nau chu jat chom beh ding ahi. Houin a jong chu taomo ahipoi, in a jong taomo ahipoi, gamlah a jong taomo ahipoi. Ahinla, Pathen ihou nauva, Pathen toh ikihouna diuva hi, eiman ilunggil a igel, ithanopna mun, ahilouleh mun thip, gamthip a chu itao teng le hin, Pathen in itaona jong hi chan gei ham khat na asan ding ahi ti hi itahsan uvin ahi. Hichun tunin isei ma bang uvin, chengte, abolte, eiho ihapan louva, eiho Pathen a ikilhandoh louva, eiho ipan louva ahile, lolhing lou ding ahi na. Hia chu, Emmanuel Pathen chun iumpi theina diuva chu, Pathen a ikisuhtheng diu, thilpha ihol diu, thilse a kona ikikangse diu ahi. Chuteng le chun, Pathen umpina chu ichan diu, Pathen umpina ichan teng le ijakai idei ingai jouse Pathen in ipeh diu ahi ti hi, tunin chomcha iseidoh nom hi henlang, Pathen thu a ikihoulim nau hichan chu hi intin, tuhin, thensona te ho ana bol u hitin, amasapen in, chulai a khat hi simdoh u tin na. Chuteng le ken taona kanei le, chuchu hintin, taona hi hitin bol u te. Taona mol ahi jeh in, iboncha in ana tao u tin na. Taochaina chu keiman hin sem tang kate na. Amasapen in hiti, simlhahna nei hite. Sehao Emmanuel Prayer Mount. Theme, na lampi Pakai jenga lhunglut in. Psalm number 37 chang 5. Inaugurated by Pastor Thongmang Guite, KBC number 13. Date 20/4/2025, Sunday. Hichu hintin, tunin, hiche Sehao Emmanuel Prayer Mount, hiche taona mol hi, Pastor Thongmang Guite, keima Gambih Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina thenso le lhandoh ahitai tia kaphondoh ahi. Tuhin, abonchan taona nei utin, taona keiman hin sem tang kate, Loupina le ngailutna dimset, Kipa min, kin thempu pa kona, kin sona, kin so, lolhing tah a chai ta ding. Tua hi, tua vana na sa kit u tin. Koi tabang nu le pa te ho, khosung mite ho, kipa thusei nom, hihen lang, tilkhouna thusei nom, hihen lang. Hat ana hao te. Sei nom. Chapang pen hijong lang, masapen in hung ding katin. Hitabang chanpha le damna eipeu masapen pen in Pau Pathen thangvahna kahin pe in, kipa thu kasei nom jeh a kahung ding ahin, achom lam, agom lam pen in hin sei katin. Tuni a, hitabang, kho kisat til a ipu ipau khang a pat a ana um khalou. Pathen in inaopau, Niamnehoipa amanchah a tuni a, hitabang mun le jang taona mol ahin gotdoh hi kangaito le, kipa thu seilou ding hi kagel le nom, kalungthim a hin nom kasapoi, hitabang mun le jangte hin gongdoh amasapen pen in, Niamneihaipa chunga kipa thu sangtah in kahin phongin, ama le insung mite jong Pathen in phatthei boh hen lang, kigotna chu ana kinei hen lang hile keiho insung min jong ngailut thilpeh jong chu bolpeh thei hin kakipah mama jengin, chukit jongle anina a, inchengte ahiloule inpite side langa hitobang mun le mol hin thar naote ni Kakai le Daniel chunga jong kipa thu kahin seiyin, amaho insung jong Pathen in phatthei boh tauhen ti jong chu kahin seidoh nomin, kipa nikho ahin, eiho hi kipa thu seina lama hin akilhasam mama jengin kagel jin, mihem hi thi nungin ijat kisei pha jongle akija pha tapon, kin panna um kasah talou hin hijeh a chu, damlai sunga hi ibol phat ho, kisei phat to a, kitosat to a, kitilkhou to ding hi kei kadei lampi tah ahi jeh a chu, seithei lou tah hijong lang tunia naote ho chunga kipa thu Pakai mina kahin sei ahin, seikhel seival um le kingaidam ute, kakipah e. Kipa thu hen lang, Pathen pia la khat seinom kanei in, houbung secretary pan kibol ho hi, mi mina hi tahsa tha kipel lou ahile, tabang ho soh lou re hi, tha an pera mun jang, lampi ma jong sian bol doh hi kagel le, achunga kipa thu kahin phong in ahi, number one. Anina hin, hiche mun ho hi kisem ding jongle, asujal ding le atao ding chu, chihao te ahin. Iche lou va, itao lou va, itoh lou va ahile chun, hiche chu abol lom kit lou ding ahin. Hiche hi, koi pen hi Pathen jal a hiche mun hi aphat seh le taona hin mang dem ti jong hi. Hijeh a ahile aha ha ahi. Mun na hi pon, mun gamla tah ahi. Sunga hi jingkah seh a cha, nilhah seh a cha tao a che ding hi. Ha ha ahi. Houin jeng a hi, mi kimkhat alungla nalai ahi, tah ahi. Houin ngaina hi, mun som tama gamla nalai in. Hijongle, hiche mun a, Pathen koma tao a kalson a ti ho hi, amo hilou re ahi. Ataona hi, Pathen in ahin khohsah ding ahi. Taona dan pha jong, khosung dinga tao jongle, khosunga phatthei chang ding. Ahiloule, ama insung ding jongle, angaichat thil dang dang pi jongle, ahung tao teng le hin, Pathen ataona hi ahin lolhit teitei ding ti tahsan aum in ahi. Athumna, taona hi, taona sang kalunga teng khat aum in ahi. I Pakai u Jesu Christa Calvary a, Calvary lhang a kal a, cross hi pura, mol a tao a, ahilou mol a kiputdoh ho chu. Hiche mun hi toh sikah ahile hin, lunggel khat aum in ahi. Ama ban, sunga kal a, ahilou cross hi kipura, Calvary lhang a che chu, eiho dinga ahi, taona hin, i damlai sunga kalson vai chu hi, mun ha ahi jeh chu, tabang jou ding hi, pena ahile. Mi jousen, jou inte na tahsan aum pon, theng tahsan chun. Pakai jal a, kan hala ho hi, ahin jo ding ahi, ti hi, athumna kahin seidoh nom ahi. Hichun houbung mite hon, tah aman, amun a jang sema, che ding bai ding abol to hitan, tah kipen a hi, Pathen lungsetna noiya, apon tho le, Pathen ngailu, Pathen a dinga, thanom mo chun, hiche mun hi ahin lo jing, ahin lo jing ding ti hi, tuna ama chunga kipa thu hen lang, houbung sung, khosung, veng sung, gam sung hijongle, i ngaichat ho sunga i tao teng uva ahile, mun chom gam chom a chu i tao. Nom tin sao hite. Ajeh chu Pakai hi Pathen loupi tah ahi. Pathen dang jouse chunga lengchang ahi. Pathen thutheng simna jouse in phatthei boh ahin lang. Kipa um lheh jengin tuni chulai mun i kin chu. Kahet khel lou a kahile, Sehao kiphur a kipan a hitabang a taona mol hi anam kha lou ding kaginchat e. Tu chunga hitabang a pan ihin lahpeh pau, isopi pau, inaopau Sondet chunga hin seijou lou kin jong kipa thu kahin sei e. Ajeh chu hitabang thil hin gongdoh hin boldoh ti thil vei ahipoi. Ajeh chu Pathen a kona ngailutna inei lou va hitabang hi lengdoh lou ding. Tua hiche ahin boldoh hi ama changseh a ding ahipoi. Khosung, adeh a chu khosung, houbung sung, lhang sung, gam sung a dinga hiche phatecha eihon Imanchah uva ahile manchah phatah ding ahi ti chu ihetsoh kei diuva chu kahin seidoh nom ahi. Chukit le, khosung mite ho koma kahin hetsah nom chu, hiche lai mun hi koi koi hiu jongle hen, tilai a chu jat chom chom a nakimangcha henlang ahiloule adang dang in nakimangcha jongle, tuna pat a hi Pathen lhacha pon chu hi Pathen koma taona dinga hiche mun hi asuhtheng a taona asuhtheng ahitai. Hia chu koi koi hiu jongle nidang phat dang lai vanga hiche mun le jang hi nidang phat dang lai vanga igel lou diu. Tuna pat a jabol tah a hiche lai Pathen toh kihouna mun ahi ti hi igeldoh jing uva ium diu ahi ti chu kahin deisah nom ahi. Ajeh chu ipi ham khat tah hiche lai hi kethoh altalna ahiloule golnopna ipi ham a iman uva ahile sapseh ichan thei u ahi ti chu khosung mite le houbung mite ho koma kahin seidoh nom ahin, sei ding dang jong chu kahepon, ibonchauva ikipah diu kaginchat, asei henlang asei lou hijongle ibonchauva ikipah uve ti kahin chu seijal in Pathen kahin thangvah e. Tuhin phatchaina dingin, phatchaina lam chun nano tau hitin. Taona ache touvin na, Pathen ahung kum lhai ti chu sao hitin. Hichu isah chai chai jongle mipi taona um talouvin, houbung chairman pan iphat lou chu achaina dingin taona hi nei ding, tunia iphat iprogram ho hitante, tu la chu mobile le ngo ding. Nom e, waiting shed jong. Floor nei a kisa ahin na. Anoi floor khat noi a hi carrom kichep thei ahin. Anoi ham achung ham khat na hi carrom kichepna. Carrom board khat toh pan ding cha hi. Chapa. Indoor stadium bahsah jing ding hi chulai hi nom a nom ding. Chulai tohna khat um in. Kil nailou ham. Patai jinu, ngaro patai jinu. Nangin ngaicha na taona phen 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 na puna tu se tu se na pa puna tu se na. Easter Sunday. Mehkhom kanei jing lai tau hi tua hi. Lun lang veo Lun. Pau Lun buvel hi nasa momo e. Buvel ti lai tai kisun e. Na Lun. Hoi ji lo, hoi ji lo. Oi, Ngentum. Mi sangin uicha teng tam jo te, ka kho jang ve no ve. An kaneh jing lai tau hin. Patai jinu, patai jinu. Patai jinu, hoiya nache mo? Ka jil lai tah hi. Ngau me kiso hin. Menjo le Mayo nu kingang. Anga, ahoi ngau hi. Ole, bu nehna hichan hi, hisah taute. Vangkho jol a. Bu kaneh jing lai tau hi tua hi. Dam sel sel tauvin. Kakimanchah nau kahin vetsah nahi ve.